Хуласемпе ялсенче кашни ҫулах машинсен шучӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та ҫул яка ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та пулмалла. Ҫулсене юсанӑпа танах вӗсене ҫутатмалла, каҫӑсемпе чарӑну вырӑнӗсем тумалла. Хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Сосновка поселокӗнче чарӑну вырӑнӗсем йӗркелеме май килнӗ. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем нумай ҫул хушши кирлӗ вырӑна, хулана тухса ҫӳреме мелсӗр пулнипе нушаланнӑ. Автобуссем ҫӳренӗ-ха, анчах чарӑну вырӑнӗсем ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫакӑ уйрӑмах ӑмӑр ҫанталӑкра аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн, ача-пӑчаллӑ амӑшӗсемшӗн кансӗр пулнӑ. Пурӑнакан ҫурт патӗнчен транспорт чарӑнакан вырӑна самай утмаллаччӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Халӗ кунта хӑрушсӑр тата пахалӑх автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ чарӑну вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Вӗсене пурнӑҫлама хыснаран 1 миллион та 600 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Чарӑну вырӑнӗсен тӗлӗнче тротуарсене ҫӗнетнӗ, ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑсем йӗркеленӗ, ҫул-йӗр паллисем вырнаҫтарнӑ. Пире питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ кунта тухса ҫӳреме халь. Унччен кансӗрччӗ, остановка кунта марччӗ, утмалла аякка. Халь ҫав тери лайӑх. Тухан ларан автобуссене автобуссем лайӑх ҫӳреҫҫӗ. Остановкисене питӗ хитре туса панӑ, вырӑнта туса панӑ, ҫуртсемпе юнашар. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ ялӗ ҫывӑхӗнчи чарӑну вырӑнӗсене те ҫӗнӗ сӑн ҫапни сисӗнет. Кунта та юсав ирттернӗ. Пӗр енче чарӑну вырӑнне йӗркеленӗ, тепӗр енче вара киввине юсаса тротуар сарнӑ. Халӗ кунта пурӑнакансем ҫула хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫеҫ тухаҫҫӗ. Хӑтлӑхлӑ чарӑну вырӑнӗ ҫул ҫӳреве мӗнлерех ирттерме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.